Evet, herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün farklı bir şey yapıyoruz. Bugün Ayhan ve Sergen'le birlikte bahçeye şömine soba kuruyoruz. Şak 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 şak. Mutlu muyuz Seko? Çok mutluyuz abi. Artık şöminemiz de var baba. Bak düşme ha. Bu soğukta. Üşümeye son. Üşümeye son. Böyle canavar gibi bir şömine soba babacığım. Çok iyi be. Bundan sonra Trump düşünsün. Bir daha söyler misin? Bundan sonra Trump düşünsün. Doğalgazı Ağzına bıraktık. girdiğimi zannetme. Geniş açıda kamera. Biliyorum abi. Şu an tam... Burnun çok tatlı duruyor Ayhan. Vallahi yemin ederim. Gökhan Akçabal'dan Benim gözü senin. Evet, böyle sobamızı oğlum. kuruyoruz. Abi sobanın verdiği keyif yok be. Şimdi patronun eli tutulmaz. Bir kestane yapılır. Yapılır baba, yeter ki yansın. Köfteci Yusuf'un yanındayız. Olsun Ayhan sobamız için. Soba çok iyi ya. İyi değil mi baba? Böyle çalışma ortamı. Ya bu telefonu her videoda bir telefon çalışıyor. Abi nasıl olacak senin bu hayatın? Telefonlar niye reddettin? Kim arıyor? Videodayız. Aleni. Ya profesyonellik, bu adamın da bu huyuna hastayım işte. Saygı. Kesinlikle abicim. Seni be. Ama bacanın içi biraz pis mi, bana mı öyle? Bu dönüyor mu şu an? Öyle dünyada döner. Bok var burada. Rüzgarda. Hemen sıcağı vermeye başlamış. Babacığım sizin elinizin değdiği her şey anında görüntü. Baba biraz eski ama. Pis pis. Pis, eski değil, evet, pis. Temiz. Pis kalmış. Yani. Ya kardeşim şu an şu sobayı 20-25 bin lira satıyorlar. Abartma amına koyayım. Biz de Ortamı bundan gezdireyim yıkayayım kimse anlamaz. Değil mi? Fabrikadan mı çıktılar? tellemel. Asıl bunu benzinle yıkayacaksın. Var abi şurada bir litre benzin. Seko'yla bir sırt sırta verirsek deviremeyeceğimiz adam yok. Kesinlikle. Adamsınız. Ali Erdoğan kendine dikkat et. Yukarıda, duymuyorsun? Ya baba gerçekten çok otantik bir ortam olmadı mı? İyi oldu. Bunun etrafına oturduğumuzu düşünsene. Şundan Abi, yapayım bir oturma grubu. Nasıl? Şundan yapayım ben bir oturma grubu. Sana o işte kanka tahtadan, bugün sana tahta o yüzden ihtiyacım var. Sana bir video izlettireceğim. Tahtadan adam yapabildiğin için, böyle bir yeteneğin olduğu için o yeteneğine ihtiyacımız var. Ya internetten baktım, bizim güvercinler için kümesler çok gereksiz pahalı. Elimizde tahta varsa eğer, tahtadan böyle bir folluklar oluyor ya. 30'a 30, 30'a 50. Hatta 30'a 30 da yeter. Güvercin ikisi gidip Ya sabır amına koyayım ya sabır. sıcak. Üstteki gibi yani, onun gibi. Alttaki değil, üstteki var ya bizim yuva. Aynen. Üstteki tarz bir şey olacak yani, anladın mı? Çünkü videoya da gerek yok. Ondan nasıl yapalım? Kontraplak mı almak lazım? Ne yapmak lazım? Arkada plastik kasalarımız var. Ağaçlarla Plastik kasalarla olur mu? bu plastik kasa saman film bitti. Laminatlerle etrafını kapatırız. Tamam. Soğuk almaması için. İçine de saman. Tamam. Tamam. Yapalım baba onu da. Yeter lan yeter! Harika bir şey olur. Harika bir işlik çıkacak diye düşünüyorum. İçmeyelim. Sen diğer tarafına geç. Böyle ben bir bu keyfi tarafa- ortam. O tarafa geç. Kapak fotoğrafını böyle yapalım değil mi? Çok sek Ayhan oraya sende. YouTube kapak fotoğrafı bu olacak. Şöyle alayım. Tamam, onu aldım. Hizmette sınır yok. Ama ne eksik? Patates eksik, kestane eksik. Ahmet'te patates vardı galiba. Şimdi çay yaptığımızı falan düşün. Abi düşünsene. Kafa yap. Ben eridim. Çalışmak isteyen iş başvurularına Kesinlikle. Kesinlikle. dinlersin. Buna yağmur yağmadığı müddetçe yağmur yağsa ama Yağsa da bir şey olmaz. olmaz değil mi? Bacamız da var. Hiç sıkıntı yok. Canavar gibi ha. Tamam oğlum. Ne var? Otur etrafında. Koy çayını. Koy çayını. Koy kestaneni, koy patatesini, bitti. Aynası da güzel. Bunun aynasını silmek için biz eskiden bunlar varken evlerde şey alıyorduk. Sen mi vardın kanka o zaman? Hatırlıyor musun? Cam sil gibi bir şey vardı. Kuvvetli bir sökücü. Abi hani tükürük gazeteyle siliyor. Şakacıyım da. Sen ayrı trende, ben ayrı. İçindeki külle camı sildik mi temizlenir abi. Aynen. İçerik üretmek eskiden benim için daha kolaydı. Yani bu ara çok YouTube'da zorlanıyorum.
Eskiden derken kimse yokken biz vardık. 2007'li yıllarda ben Orçun'la beraber Kurtlar Vadisi Sapanca diye videolar çekip atıyorduk. Ama şimdi günümüz Türkiye'sinde mi diyeyim, dünyasında mı diyeyim, hep böyle gençler salak suluk içerikler paylaştığı için hani böyle normal içerik çekmek isteyen de şaşırdı. Ne yapacağını bilemiyor yani, anladın mı? Eskiden ben bir videoda kesintisiz konuşurdum. Şimdi o yok yani bende. Çok konuşurdum eskiden yani. Yapabiliyordum ama gene yaparım. O inanç kalmadı değil. Sadece biraz yorgunluk da var tabii. Ticaretle uğraşıyoruz. Kolay değil her şeye koşturmak. Ama ara ara böyle içerikler atarak biz de varız diyoruz yani bu alemde. Kolay değil babacığım. Ya cavlatma daha. Uyanmasınlar iş. Arkada kuş kafesimiz. 50 metrekare. 60 da olabilir. Çok büyük, çok güzel. Bunu normalde onun içine kuracaktık ama dışarıya kurmayı tercih ettim. Çünkü ne olur ne olmaz. İçeriye pelet soba koyacağım. Hayvanlar zehirlenir, mehirlenir içeride, sıkıntı. Bir tık yamuk duruyor şurası, şu kısım. Yok taştan değil ya. Düzeltiriz onu, önemli değil de. Bence gayet güzel. Bu 0.5'te şu an. Bakayım biri alayım, bir. Evet. Gerçek görüntüsü bu. Ayhan seni de öyle göstereyim ki hep 0.5'te gösterdim. Ayhan'ın da gerçek görüntüsü bu. Kameralarda acayip şeker duruyor. Baba hadi bir sigara. Kardeşim benim Fatih Sultan Mehmet. Yemin ederim. Gibi bir zalimin benim zamanımda Nazar değmesin. Lastiğe. Sego'yu çekin. Sego. Hep vardık abi. Sergen'in de gerçek görüntüsü var arkadaşlar. Şimdi o kamerayla yakın çekim biraz sıkıntı olabiliyor. Çok yakın değil biliyor musun aslında? Ayhan yakın mı şu an çok? Ama kameranın kalitesi Sergen güzel. yakın. Adamı verin. Ne diyor ya şu an? O kadar yakın değil. Ne? Ama kameranın kalitesi iyi olunca işte. Aynen kalitesi falan. Var da maşallah. Eyvallah. Allah Sergen'in nazar soyadı çıktı. Biraz daha yakına. O derece ha. Evet sobamızı kurduk artık arkadaşlar. Bundan sonraki içerikler daha seksi, daha tatlı olabilir. Çay, may, patates, kestane hesabı. Çayını kapan gelsin. Çayını alan gelsin evet. Pardon. Sallama da olur. Lütfen o sallama çayları. Her şey olur. Burada var Akşam ya. sohbetleri. Akşam sohbetleri kesinlikle. Telefonumuzdan alamadı yanan sobaya. Hareket var ha. Ne o kanka? Sprey boya siyah. Şey olmasın ama. Ne? Yanıyor ya, bir sıkıntı olur mu? Bak içeriği bitirirken içerik çıktı. Nasıl olacak? Yani olursa video eşliğinde. Rüzgarda bize sekmez inşallah. Ben kenarı geçeyim de o sprey boya. Hadi bakalım. Derecelere kadar ayarladım. Nasıl? Çok iyi oluyor. Şuradan bir. Bakalım. Tamam şimdi tamam. Şimdi çok önemli değil de takıntı işte. Sprey boya inşallah kalıcı olur. İçeriğin kralı çıktı Başako. Abi imkanımız var. Zamanımız var. Zamanımız var. Video bir türlü kapanmıyor. Vallahi tam kapatacağız, veda ettik. Yeni bir hareket geldi. Bak şimdi. Sıcak olması daha iyi, hızlı kurur. Seko bunu dibine koysana. Altıda vuracağız. Nasıl kanka? Biri arayacak mı? Bir numara aradı. Tamam. Sana bir şey diyeyim mi? Sıfır gibi oldu işte bak. Aynen öyle. Ya harbiden sıfır oldu. Canavar. Ben kaçıyorum artık. Hem videoya hem sizlere veda ediyorum. Goodbye my lover. Sizlere. Yarın görüşürüz kardeşim benim. Sevenlerim varsa bir dahaki videoda görüşmek üzere. Adamsın. Akşam bu video yayında. Herkesle paylaşalım. Ailecek izleyeceğiz. Eyvallah. Peki, peki. Allah razı olsun. Hadi görüşürüz. Akşam maçı izlemek yok, bu video izlenmiyor. Ne maçı var lan akşam? Galatasaray Fener Ne maçıydı o? Türkiye Kupası mı? galiba abi. O kadar saldım ki futbolu artık umurumda değil. Zaten eskiden de beri çok böyle şey değildim ama hiç izleyesim yok. Nefret ettirdiler. Umurumda değil yani. ASMR videoları var ya, terapi gibi. Öyle bir şey olacak bu galiba. Kesinlikle abi. Bir öncesi sonrası yapılır. Evet.
O kadar gidiyor. Şu sıcaklık buraya geliyor biliyor musun? Geliyor değil mi abi? Bir de tam daha tutuşmadı. Evet. Bence gayet iyi oldu. Çok iyi. Şu köşeler ayaklar da var kanka. Şimdi onları yapayım. Kenarlar, ayaklar. Evet güzel. Çok temiz iyi, oldu. çok iyi, çok iyi maşallah. Belki yandıktan sonra bir kat daha ister belki. Kusar mı bilmiyorum ama Yani sanmıyorum abi kusacağını ama. cillop gibi oldu lan. İsteyene satılık var. Kesinlikle. Güzel oldu ya. Çok iyi oldu kanka. Çok iyi. Pırıl pırıl. Sen yapmak ister misin abi bu tarafı? Yok Ben be. seni çekeyim. Yok sen yap ya böyle güzel ya. Telefonu versene kanka bana ben bakayım. Kalan şeyse sen bak. Önden bir daha alalım. Şu ön tarafları bitireyim de boya falan yapılmışsa. Fır gibi oldu. Çok iyi kanka maşallah. Şu ön kısma kanka biraz daha belki olabilir. Ona çok cama belki denk gelir diye. Dipten vurdun mu? Yok yok aşağı aşağı. Şurada Ha, daha aşağı. Burası. He. O neydi? O neydi? İşte her şey canlı abi. Her şey tecrübe. Ama akıllanır mıyız asla? Evet. Yapıştır. Niye öyle oldu acaba lan? Şey, baskı yaptı ya aleve. Tamam herhalde ya. Bence de abi gayet güzel oldu. Daha ne olsun. Çok iyi çok iyi. Kanka eline sağlık. Artık bundan sonrası Bundan sonrası keyif. yanış performansı ve keyif. Evet. Çay mı demlenecek? At üstüne demlensin reis. Demlensin abi. Bu niye biz bayağıdır duruyor bu yapmadık? Burada ne yapacağımıza karar vermemiştik ki. Aynen. Çok iyi oldu dayı. Boruyu da. Temiz olsun. Tutar inşallah.
Yukarıdan korku filmi gibi sesler geliyor ara ara. Konuşma yok, bir şey yok. Eymen'in enteresan hareketleri. Korkutuyor beni. Evet. Ama birkaç spreyle tamam boyanıyor hemen. Tabii canım. Boru işin içine girmese bitmişti. Evet. Buna sadece bir tane güzel baca almak lazım Seko. Evet abi. Değil mi? Bugün olmadı çıkarsan bir tane alırsın al buradan. Alayım abi. Temiz olsun yani, anladın mı? Eymen'in sesi çıkıyor. Telif yemeyelim müzikten. Geliyor. Niye böyle kokuyor bu? Yani boyadan. Ah be Eymen. Boyadan mı? Hani şu şahsesele sadece boya diyemezsin bence. Odun almamız lazım ama buna sürekli. Sürekli mi? Evet. Ah be abisi. Oğlum dekmek yakmıyoruz. Burada kocaman yıkılacak mutfağımız var. Ne odun alması? Mustafa abi gelmeden belki biz şuraya çıtır çıtır ufak ufak yıkmaya başlarız. 81 motoru. Aynen. Başlıyoruz. Nasıl oldu Eymen? Evet, güzel mantıklı. Orada Çıtırdan kestanemizi alırız. Bir fırında sütlaç veririz. Kestane videoda 6.'yı söylüyoruz. Almazsanız büyük problem. kesinlikle. Videonun altına yorum olarak yazarım. O zaman evet arkadaşlar yorumlarda buluşalım. Evet, video artık yeter. Belim de ağrıdı ayakta durmaktan. Bundan sonra inşallah soba etrafında soba sohbetleri, yeni videolar gelir. İzleyen arkadaşlara teşekkür ederiz. Şu yeni yurt dışından getirdiğin deri koltukları hemen kenarlarına. Kafa yapma. Bak şimdi. Yanarız. Büyük problem. Kaldıramazlar bizi buradan bir daha. Kedi doğum mu yapıyor? Bu nedir ya? Evet. Evet arkadaşlar. Artık kaçıncıya video bitiyor diyorsam bu video bitiyor sonunda. İzleyen herkese teşekkürler. Before after gibi bir şey yani. Paslı başladık, passız bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. Son kez kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.